Mizoram chunga hian manlai munhlui tam tak tlotur kan nei trowa chung zinga chuan Champhai district chunga mun poimo le mi hip thei tak tak kan nei te karon tar lang don ani ridil hi Champhai atanga kilometer som ni pahnia hla Myanmar ram chunga ania ridil hian mizo teril ruwa mun poimo tak alua chu mi thitha rau kalkong nia an ngai na hi ani ridil hi toka ang tak mai na oma athalak ringot point mi hi ple ridil hian chanchin anga hle a tuiluan chuana le narmu mal ani lo hi amak na lai chu ani a zawzong chu adung kilometer khat awang metar somsari lai ani bo ridil hian thonthunga inom tak tak aneya ridil tlotur hian Champhai atangin zo khothar lampana triau kanin ri khodar kiang maya ani kot chuaro pui India le Myanmar ramri nai taka wangche khoda ya hian manlai pi le pu sulnu ninge ya shiat lungkermoi tak tak le lian tak tak che umaya hemi chungchang zir chiang tur hian India rama manlai pi le pu te sulnu chui tu le hum hal tu Archaeological Surveys of India te koluan nia anni hian ngun takin helai mun hi anzir chianga thil tam tak lai lan lo te pu an mu chua bel nual to ani ASI te hian ngun taka zir chho zelin tundin huna chuan manlai khopui hlui lian tak ningei turin an ngai to a he huna hian lungkermoi tak tak le ngai tuna ti thui thei tak tak trau mai ani wangchia hi Mizoram chunga Archaeological Survey lamin mun hum hal an nei chun ani nge murapu khi Champhai zo te kho chunga oma khopui chunga tanga kilometer soma he puk hi paruklai ani he puk hi engtik lai tanga mantran nge hriat chia ani lowa thonthua an soidan chuan manla yen muralian tak mai mihring lak chinga oma inchunga fu in amelam chuan komchar lam atangin a hola ti chuan achunga te chu kongka puilama an tlan chuak thina chu mura chuan alola ta thina ni muralaka in venan chuan heng murapuk te hi an lo siam phata ani anti mangkhaya lungphun danglam tak mizolal mangkhaya phun ania helunga hian maktak main mihring lem in tiar lo tak tak te keran nia enge ayan tir ti chu hrecchia lo maila ziak le chiar kan thiam ma ho poin ma chu an lo son to viawani ti alang bok abula hian thlandang mangkhaya lung aya te jok enge mozat bok tuna heng lungte hi Champhai zo tlanga mu theya hum hal mekani fiara tui mizo chanchina thonthunga inom tak nei fiara tui hi Champhai atanga kilometer somruk panga avaphai khoda ya le farkon lamsial puk penga te he tui hi thonthua alan dan chuan trantlang pang lungpui kara tanga lo chuak ania fiara hi meithai fa ania tui khur tui achan ve theilo wangin a beidong chuan tui azong ta chiam mai ti chuan he tui lungpui kara tanga ron chuak hi mu fuin uluk takin achina anu nen chau an choi thrin ma se alore nu chuan an khuwa te po chuan hrewe in an choi pui ve ta ani a mu chuak tu fiara ming choin tun thleng hian fiara tui an ti phata ani thrasia ma se no ne na hi tlangbok sang tak khokrok tak le mihring tan puwa kalhar sak khop ania vaphai khodai is chong tuya ani he tlangbok chi pa hian thrasia ma sial hian no aneya sial chu soilo mihring tan puwa kalhar sa ani awangin makti a hlo hle a tlotu po anga thei hle ani thonthua alan dan chuan hetiang mihring po kal thei manglo na hmuna sialin no a han nei theina chan chu thrasia ma hi lasinula chongtin leri nen anin zola chongtin leri hian thrasia ma chu mal somin seno tam tak nei turin mala soma chu wang chuan he sial po hi chongtin lerin a hroye ni anti
lian chiari lunglen tlang lian chiari lunglen tlang hi dung tlang khot chunga aom lian chiari lunglen tlang hi tlang chip thlen ma deuh leka lungto lot kho hina tura siam niom tak ania heta hian lian chiari chuan abial pa chong fianga a thlir thin ani alo na emani di zun ngai hi ti hlate po kan hriat phana ani kha lian chiari lunglen tlang hi champhai atanga kilometer somruk pali a oma tlo tu anga theine bok kung oripu champhai atanga lelanga kalphak khwaljin mi tena antlo fo chu kung oripu hi ani kung oripu hi farkon ramchunga ania tlang panga puk lian tak le zau tak ani he pu khi kan pi pu te chuan tharau la si ho te kalkong ni in an nga ya helai le hnoya hian khuwa ne in hei hi an kalkong ber ni in an ring he pu ka tang hian man la in kung ori kha ram hoi ho khan le hnoi khuwa an hnuk lu thin ni in an nga ya ni sikpui lung hi sikpui kut an man do na khuang pu ten an rem thin ani a he lungpui chunga hian kut an man donin khuang pu ten lam ma hruain bul an ron tan thin ani he sikpui kut hi mar nam ho te kut ani a an chin tran na hi hriat mai thei ni lo ma se heng mar ho hian kum tin kut hi an hmang thina san hoin an ron ti boi ma chu he kut hi an hmang thin ani he lunga hian he lung hi man lai mar ho sikpuina ani tin ke ni kum ni som ni pariat thlan ni sang khat zakwa som pariata hian kan om tran ta zahuala sailo ti ain ziak bok lk vom ifs ya dan chuan heng namte hi tun thlengin an loma a then bisenpur manipura a then senvona ten om bok heng thlan veilama lo langte hi saisu hnim an ni a damdoi ata na tangkai hle sikpui lung hi a history la na turawang hle a atam zok hi lk vom ifs retire le khabu zia tanga mute an ni lamsial puk hi farkon khuwa champhai district a oma puk lian tak ni in he puk atang hian ru ro tam tak hai chuwa to ani he puka ru ro te hi thil hlui chin chhia na alan dan chuan lamsial khuwa te hi an thenom khuwa te nen anin do vak maya chu in do na chuan pasal thatam tak an thia a then te phei chu he puka hian anung chunga phuman ni hial ni nan soibok he puk hi thlan ang maya an hman alo ni awang hian a le lam zong chuan arap thlak le ani ole champhai district chunga hian mun poimo tam tak kan soilan tel lo awm nual maya aram chang ma sabera ron soilan le kan tum don nia min lo thlir sak tu te in zawai chunga kalom tak zete